edasi valida ja siis oleks mitte päevaga lihtsalt seal siis väga peal meie juures olemas. Et kui nüüd muidugi kuldi saab ennem näiteks, ma ei tea, kuidas võimalik on. Et kõige kindlam variant on see, kui see sama kõnest loos, et vahva ise enne järgmine, mida on väga nagu ja siis tulla. No, hästi. Üle. Soo maha vaad. Midagi saab niimoodi nagu arvutada. See on puutuskiirus, või? Rau. Oh!